trok bak pintoe pageue masjid. Ureuëng tuha nyan hana geutamong lam masjid, seudangkan saat salat suboh. Untuk geuketahui lé Saidina Ali soe gobnyan deungon seubeunarnya, geutegur deungon saleuem ahli syurga. "Assalamualaikum Abu Nek," hana geujaweueb. "Assalamualaikum Abu Nek," hana geuseuôt. Lhée goe geubi saleuem meusigoe hana geuseuôt. Beudôh Saidina Ali jak peuriksa, teunyata kon ureuëng Islam, ureuëng Yahudi. Nyang keujeuet óh tajak bak saboh teumpat, óh tabi saleuem, "Assalamualaikum," ngab ingoh lagée iték trompuen. Beurati nyan kon ureuëng Islam. Teuma lôn teupeu, lôn keuneuk teupeu na ureuëng nyan lam kawan geutanyoe atawa hana, lôn cibi sigoe teuk saleuem. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu hudal lil muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin awwalina wal akhirin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Sadaqallahul azim. Setelah geutanyoe pujoe syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah mantong neubri kudrah dan iradah kepada geutanyoe bersama, sehingga udeb sampai saat uroe nyoe, terbuka pintoe hati geutanyoe, ringan langkah dan lapang dada, sehingga trok talangkah bak teumpat nyang berbahagia pada malam nyang mulia nyoe. Seulaweuet beserta saleuem bék tuwoe geutanyoe peusampoe kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang ka geuba manusia dari alam jahiliyah, alam bangai kepada alam nyang carông, dan kepada ahli waréh sahabat droeneuh nyan banmandum. Ateueh keurjasama para sahabat dan Rasulullah, tegaklah kalimatul haq, yaitu kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sebagai aneuk kunci pintoe syurga. Juga seulaweuet dan saleuem bék tuwoe tanyoe peusampoe kepada ulama-ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin, baik pun nyang muktabar, nyang na sidroe sapat pada saat uroe nyoe. Saleuem takdim ulôn tuan nyang pertama sekali kepada gurée geutanyoe bersama, yaitu Teungku nyang bri kata sambutan, Teungku Umar, gurée geutanyoe bersama mi. Nyang keudua, penghormatan lôn tuan kepada Bapak Camat nyang ka hadir pada malam nyang berbahagia nyoe. Seterus jih, saleuem takdim ulôn tuan kepada Teungku Imum Syik, Teungku Imum Meunasah, gurée-gurée pengajian dalam gampông nyang hadir pada malam berbahagia nyoe. Penghormatan ulôn tuan juga kepada panitia pelaksana acara nyang ka geumeususah payah geukorbankan teunaga, harta dan pikiran demi tegaknya, demi terwujudnya, yaitu dakwah Islamiyah pada malam nyang berbahagia nyoe. Penghormatan ulôn tuan juga kepada protokol nyang ka geuseudia watée keu ulôn tuan malam nyoe bertindak sebagai pendakwah atau penceramah. Penghormatan ulôn tuan nyang hana tuwoe cit kepada mak dan ayah sekalian nyang ka neutinggalkan keuseunangan dan keupeuntengan droeneuh nyang hana tujuan laén malam nyoe semata-mata neuharab ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teristimewa sekali penghormatan ulôn tuan kepada pemuda dan pemudi khusus Desa Beureumbang, pemuda-pemudi dan sekitar jih. Sabab ulama tasawuf menyatakan, "Inna fi yadi syubbani amral ummati wa fi aqdamihim hayataha." Tegak bangsa dan negara di tangan-tangan generasi muda. Kaum muslimin hadirin nyang ulôn tuan muliakan asa syurga. Malam nyoe geutanyoe ceramah jih dalam rangka memperingati lahé Nabi Muhammad. Seandainya geutanyoe hana kesatuan dalam saboh desa, Sungguh atra nyoe han terwujud karena hana muafakat antara satu dengan yang lain. Maka di sinoe keuh perlu kesatuan dan persatuan dalam agama Islam. Kaum muslimin berbahagia, sesuai dengan Allah menyatakan, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Jadi geutanyoe malam nyoe mi dengan ada kesatuan dan persatuan anak muda dan ureuëng tuha di Desa Beureumbang, sehingga terwujud dakwah pada malam yang berbahagia nyoe dalam rangka memperingati hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, sigohlom panjang lebar ulôn tuan berbicara berkenaan dengan lahé Nabi, harapan ulôn tuan keu seluruh ureuëng nyang ka hadir keunoe, baik ureuëng inong atau ureuëng agam, ureuëng muda atau ureuëng tuha, baik aneuëk-aneuëk sekalipun, watée ulôn tuan peugah haba, bandum nyang ka trok keunoe wajéb zikir. Watée lôn tuan berbicara berkenaan dengan kelahiran Rasulullah, nyoe droeneuh mamandum wajéb zikir. Tapi makna zikir kon meuratéb. Zikir dalam bahasa Arab jih ingat, zikrullah, ingat Allah. Jadi watée lôn peugah haba droeneuh nyoe harus zikir. Zikir yaitu ingat, ingat nyang lôn peugah lé lôn. Nyoe nyang lôn peugah han treuk bandum payah neuingat. Kemudian kedua, pikir. Neupike nyang neuingat. Nyang keulhée baru tafakur. Makna tafakur, renung. Renungan hana meucéh uroe nyoe, sithon ukeue jeuet, buleuen ukeue jeuet. Nyang penting bék tuwoe ingat dan pike, renung, baik bulan ke depan. Bila lhée boh faktor nyoe neupakée watée neujak bak dakwah, sempurnalah pendengar atau pendakwah. Karena meunyoe hana neupakée lhée boh nyoe, nyoe saban lagée ureuëng plé ôn ie ateueh ôn leubue. Zikir, fikir, tafakur. Watée neutafakur, mendapat ilmu nyang neupike. Sabab lôn tuan mi, umu Allah bri 72 thon. Lôn berkecimpung dalam dakwah sekitar 46 thon, 41 thon. Jadi dakwah di Aceh meunyoe buleuen Maulud overdosis. Makna overdosis, han sép teungku leubeh dakwah. Padahai cetak-cetak pendakwah leupah le di Aceh, tapi han sép, double-double dakwah tu. Nyoe lôn tuan malam minggu tanggal 4 meunan umu keujak dakwah jih di Simpang Lhée, buleuen 12, uroe u Banda Aceh, malam u Krueng Mané. Jadi payah cok uroe-uroe karena overdosis. Tapi nyang paleng tasayangi mi dan ayah sekalian, karab kiamat donya-donya, nyang ka maté ka maté, nyang gohlom maté gohlom, nyang keuneuk maté keuneuk maté, karab kiamat donya-donya, Nabi Muhammad nyang tapeuingat hana taturi. Nyoe nyang cukup bahaya. Hana taturi lom Nabi Muhammad, tapi karab maté teuh. Óh taduek taseumike peue makna dakwah sampai overdosis 4 buleuen berturut-turut dalam sithon. Nabi hana taturi. Sedangkan tapeuingat lahé Nabi. Nyang na watée mugreb, "Ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, meuhana preh, ya Muhammad, neubi syafaat kemudian hari." Jadi karena tapeugah nyan bak Nabi, geupreh lé Nabi teungoh uroe akhirat bak ulée titi geuduek. Tapi keu nyoe awak mita seudeukah bak taramé ureuëng, bak ulée titi kan jai that ureuëng. Tapi keu nyoe awak mita seudeukah, tajak aju hana tapeureumeun, padahai ka lheueh tiyueb preh. Lagée ureuëng nyoe geujak u bupati, ho neujak mawa, lôn mita péng 200 bak bupati, u Meureudu. Trok u kantô bupati, Haji Ayub hana turi, teungiek-ngiek woe jangka uya bansa. Hana taturi Nabi ka lheueh tiyueb preh. Sayang pun hana. Donya karab kiamat, nyang maté ka abéh maté, nyang keuneuk maté pih keuneuk maté, Nabi teugalom taturi. Tapi ingat sabe na. Geupeugah lé ureuëng hana taeu Nabi pane taturi, nyan salah. Lôn lahé bak ma lôn buta. Watée rayeuk neuculok capli lam babah, peue neupajoh? Capli lôn jaweueb. Paki tateupeue capli bak ma teukon buta hantom taeu capli. Watée tamamah iteubiet sifeuet keueung. Seandainya iteubiet sifeuet masen, karena Allah takheun sira han takheun capli. Meunyoe meunan mengenal sesuatu dengan sifat. Nyang keujeuet Allah geupeugah sifeuet untuk mengenal Allah. Nabi geupeugah sifeuet untuk mengenal Nabi. Nyoe teuh tatusoe sagai Nabi takeunal hana. Man pat dua tanyan dalam dua kalimah syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah. Lam kalimah la limong boh sifeuet Tuhan. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuh, qiyamuhu binafsih. Lam kalimah ilaha nam boh sifeuet Tuhan. Sama', sami'un, basar, basirun, kalam, mutakalimun. Lam kalimah illa peuet boh sifeuet Tuhan. Kudrah, iradah, ilmu, hayat. Lam kalimah Allah limong boh sifeuet Tuhan, qadirun, muridun, alimun, hayyun, wahdaniyah. Óh ban tabaca asyhadu an la ilaha illallah, terkandung 20 boh sifeuet Tuhan di dalam jih. Tasambong wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, terkandung peuet boh sifeuet Rasul di dalam nyan. 20 bak Allah nyang wajéb, mustahé 20 jeuet 40, meutamah harôh saboh jeuet 41. Bak Nabi peuet boh nyang wajéb, mustahé peuet, harôh saboh jeuet sikureueng. Sikureueng bak Nabi, 41 bak Allah. Óh tahitong terkumpul 50. Inilah yang dimaksud aqaidul iman, i'tiqad 50. Maka geunyatakan lé ulama, geupeugah saboh kitab, Awaluddin Ma'rifatullah, awal agama mengenal Allah. Karena kiamat donya bèk ilée Allah meunabi hana turi lom. Kaum muslimin berbahagia, nyoe pakon teujadi atra nyoe? Karena ureuëng dakwah mi, mak dan sekalian, kadang-kadang geutanyoe dakwah nyoe, bahkan ureuëng deungoe kon peureulée dakwah, kon peureulée keulahiran Nabi. Kaum mak dan sekalian, tiep buleuen Mulod, hidangan beurayeuk-rayeuk u meulasah. Kutéb péng bak inong balée, rata sagoe, hok undang teungku jarak jauh, jak peugah haba keulahé Nabi. Di teungku nyan pih hana geuturi Nabi, ka lagée ureuëng meukat beusoe sama lôn ék guda, nyang meukat klo, nyang bloe buta. Jadi trok lam dakwah beulucu, beulô lagu, ka habéh urusan. Makna tidak ada. Kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian, nyoe kesimpulan akhé dakwah maka lagée nyoe. Padahai dalam dakwah mengajak orang semuanya, mi dan sekalian, untuk belajar, untuk menuju kepada jalan Allah. Nyang keujeuet sayang geutanyoe nan teupeu, syurga geupeugah lé Allah keu umat Nabi Muhammad, kon keu nabi laén. Han geubi tamong syurga seluruh nabi-nabi sigohlom geutanyoe tamong syurga. Watée Nabiullah Idris geujak peungeuet malaikat pernah geuba lam syurga. Hingga geupeuteubiet han geutem teubiet lé, kheun Nabi Idris bak malaikat Malik Zabaniyah, ureuëng meunyoe ka tamong syurga hana teubiet lé, kekal selama-lamanya. Peue nyang peurasa lôn meunyoe teubiet lam syurga? Kaum muslimin berbahagia, peurintah Allah bak malaikat Jibril jak peugah sahabat Idris, saleuem lôn. Lôn peuhareuem syurga kepada nabi-nabi nyang laén, pada anbiya-anbiya nyang laén, sigohlom umat Muhammad tamong syurga. Begitulah kita sebagai umat Muhammad. Tapi sayang, Nabi hana taturi. Jadi geupeugét syurga lé Allah keu umat Muhammad, nyang tamong syurga Allah nyang meudapat syafaat Nabi Muhammad. Ureuëng meudapat syafaat Nabi hana leubeh lhée droe. Ureuëng nyang na syafaat Nabi hana leubeh lhée droe lam donya. Nyang peurtama kun aliman, nyang keudua muta'alliman. Ureuëng na iéleumé geupeurunoe gob walau sikrek aléh. Nyang keujeuet ureuëng jameun, panyöt culok geutot, taloe guni geupakée, naga bubena geupeubeuet aléh ba ta sa. Rata rumoh na panyöt culok peubeuet aneuk miet, meunurot mampu. Nyang keudua muta'alliman, merasa tidak ada ilmu geumeununtut. Lôn ka lheueh lôn bak dayah 30 thon, hana lom na iéleumé. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Dari buayan sampai ke liang lahat. Sebab geupeugah dalam Al-Quran, "Lau kanal bahru midada li kalimatu rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada." Di laôt geupeugét keu daweuet ôn kayée lam donya keu keureutah, tuléh iéleumé Allah hana abéh. Geutamah saboh laôt teuk tuléh lom hana abéh lom. Meunyoe meunan ilmu nyang tamiliki lé tanyoe setinggi apapun, setetes embun jatuh di tengah laut dengan ilmu Allah. Itulah perbandingan. Maka berdasarkan hadis Nabi, dari udeb sampai maté geutuntut ilmu. Ilmu Allah hana abéh. Geutanyoe kadang-kadang sebahagian, meu'ah lôn peugah, sedikit ada ilmu jeuet tahuköm ureuëng laén hana beutôi. Tapeugah gob sesat dan kafir sebagaina. Padahai Nabi menyatakan, "Man kafara mu'min fahuwa kafirun." Beurangkasoe tapeukafé gob, leubeh kafé droe, merasa sudah ada ilmu. Nyoe bahaya. Nyang keulhèe, mustami'an, ureuëng tem deungoe èlmèe. Tajak beuet hana mungken ka tuha teuh, tajak lop kitab. Taseumeubeuet pih hana èlmèe, deungoe. Maka nyang geupeugah lé gurèe geutanyoe, inilah jalan menuju surga. Bila maté geutanyoe dalam lhèe boh jalan nyoe mi, baik sedang tameudeungoe beuet, atau sedang tabelajar, atau sedang mengajar pada orang lain, nyoe keuh nyang maté di ateueh jalan fi sabilillah, di ateueh jalan Allah. Meunyoe maté di jalan nyan, hareuem tamong nuraka, wajéb tamong syurga. Kon amal ya, kon ibadat nyang perlu banyak. Karena apa kon? Nabi neupeugah babah saboh hadis, "Al-amalu bila ilmin dalalun syadid." Beramal dengan tidak ada ilmu sesat. Maka saboh beungoh Rasulullah geujak u masjid meurumpok ngon Iblih nyang berserban. Trok Nabi u masjid, jisaleuem lé Iblih, "Assalamualaikum Muhammad." Hana geupeureumeun Nabi, "Assalamualaikum Muhammad." Hana geupakoe, "Assalamualaikum Muhammad." Peue kapeugah, kah Iblih nyan? Oma nyoe ban meuseureuban neuturi jih, ka gata kulimbot neuturi cit lôn Iblih. Nabi geuturi beda meuseureuban Iblih. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, Nabi geuturi geutanyoe. Geutanyoe hana turi asai ka sering lagak ka abéh teuh. Padahai Nabi menyatakan bak saboh hadis, "Innallaha la yanzuru," Nabi Allah menyatakan dalam Al-Quran, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum wa ajsamikum, walakin ila qulubikum wa a'malikum." Tuhan hana geupandang pada wajah gata, pangkat gata, pakaian gata, hana geupakoe lé Allah. Nyang geukalon qulubikum dan a'malikum, perbuatan dan hati kamu. Geukheun lé Nabi, peue kapeugah kah Iblih? Neuturi cit lôn Iblih nyang kulimbot. Geuturi, ho ka neujak teuh. Lôn nak peukaru ureuëng seumayang. Teungoh seumayang lôn nak peukaru. Apakah han geutamong aju? Na ureuëng teungeut di dalam. Na gara-gara ureuëng nyang teungeut han kujeuet tamong. Mampu ya keu ureuëng teungeut, ya keu ureuëng seumayang, hana ya keu. Ureuëng teungeut nyan ureuëng malém. Nyang teungeut lam meuseujid nyan ureuëng malém. Nyang seumayang ureuëng jahé, jahé kon paléh. Ureuëng Aceh geupike jahé paléh. Jahé bangai basa Aceh. Na ureuëng teungeut. Meunyoe meunan Nabi neupeugah bak saboh hadis, "An-naumu alimun min khairul ibadatil jahil." Teungeut ureuëng malém leubeh gét daripada ibadat ureuëng jahé. Nyan kan penting mi ilmu. Nyang keujeuet malam nyoe deungoe dakwah lôn tuan untuk dapat mengenal Muhammad. Sabab lôn tuan peugah haba ka treb umu ka 72 thon. Kulét ka krot, atot ka leumoh, seugatik tiba geuntot meuprut talok lam tanoh. Masa Soeharto lôn bak lôn peugah haba 41 gai droe. Nyang di Ulim dikeroyok lé gubernur keuramin lhèe-lhèe trok lam kantô. Di Ulim. 41 gai droe. Lé polisi, lé keuramin, lé SKI. Lhèe gai neutimbak, beudemi Allah. Mana maté lah gohlom, meunyoe maté hana pukira, woe jaéh bèk jak saho, meunyoe ka troh ajai maté, maté. Sabab geuyue peujuang udép, maté hana piah peujuang, asai ka troh ajai maté keudroe. Ma meunyoe teungoh tajak-jak, iboh paleuet lagèe barokon, nyan takira keuneuk lotre bèk beungèh. Hai uroe jih watèe konflik na karu noe, na sweeping nyang ka buya. Ipeuriksa moto, ureueng moto 10, deuh dua keunong paleuet, lapan treuk hana, ka ngon lotre keucuali keunong mandum. Meunyoe takira ka han maté mi, Soekarno han maté. Soekarno nan mantong nyang gohlom maté, oh jinie panyang. Nan Soekarno nyang gohlom maté, nan mantong Pangti ABRI Panglima Tertinggi Angkatan Bersenjata Republik Indonesia Madatrian PRS Doktor Profesor Insinyur Presiden Haji Soekarno. Lhèe goe tamah bu habéh nan keu ureueng baca dahu. Watèe trok ajai maté, "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Di atas pisang di buah jantung, Tuanku Raja bermain api. Walau dipanggang atau dipancung, sebelum ajal berpantang mati. Meunyoe ka trok ajal, la yastakhiruna sa'ah. Tidak bisa diperlambat walau sesaat pun. Lôb lam Peureulak Beusoe lôb, walau kuntum fi burujim musyayyadah. Beuthat beukah lam Peureulak Beusoe teutap maté. Nyoe nyang ka trok keunoe nyoe na nyang maté lam minggu nyoe, hana patéh na. Nyoe na nyang ka trok maté lam minggu nyoe, lam minggu nyoe na nyang maté. Soe hana teusoe. Kaum muslimin berbahagia, kenapa kita takut mati? Yang selalu geubayang-bayang lé ureuëng geutak lé ureuëng maté sakét, makaya ureuëng keu maté kon. Maté kon sakét. Sakét maté kon lagée geutak ngon peudeueng dalam pandangan geutanyoe. Lagée nyan tapi kon nyan. Lagée nyan tapi kon nyan. Kaum muslimin berbahagia, sabab nyang maté model-model geutanyoe, meunyoe aulia kon maté, ulama-ulama kon maté, pulang woe bak Allah. Maka geupeugah lé Tuhan dalam Al-Quran, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Bak akhir kalam tateumeung baca kalimat tauhid, Allah jaminkan syurga keu geutanyoe. Pakon ngon kalimah nyan tamong syurga? Kiban cara? Geupeugah lam ilmu, bila ureuëng keuneuk meuninggal mi, geuturi, geuteupeue ureuëng na iéleumé, geuteupeue droe keuneuk meuninggal, dalam bola mata gobnyan iteubiet berbentuk serban putéh, berbentuk manusia berserban putéh. Iteubiet lam bola mata. Nur Muhammad telah keluar. La ilaha illallah Muhammad lam cahya Allah. Tahudeb lam cahya Nabi, tamaté ngon janji Allah. Dengan cahaya, dengan Nur Muhammad tanyoe udeb. Maka watée keuneuk maté, teubiet nur nyan deuh geukalon bila ureuëng berilmu, geuhôi aneuëk dan keuluwarga. Lôn kadang siat treuk droe bak Allah, gata bék jiôh. Detik-detik nyang hana geuteupeue, tapi saat-saat berjalan geuteupeue. Aneuëk iduek di sekitar gobnyan ngon keuluwarga semuanya. Gobnyan ka geuteupeue gobnyan keuneuk meuninggal, geupeuduek kalimah, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Meunyoe dalam atra ilmu na peuet lhée boh mi. Fiqah, tauhid, tasawuf. Fiqah geukheun syariat, tauhid geukheun hakikat, tasawuf geukheun makrifat. Sempurna limong. Syariat kerja, tarekat jalan, hakikat tujuan, makrifat pengenalan dalam iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nyoe ilmu. Jadi mi dan sekalian, lôn tuan beurangkat dari Sungai Raya, syariat. Lôn seutôt aspal nyan tarekat, jalan. Tujuan u Beureubang. Beurangkat dari rumoh syariat menuju atas aspal tarekat, tujuan keunoe nyoe hakikat. Kaum muslimin berbahagia, tanpa jalan han sampai pada hakikat. Maka óh tajak bak ureuëng meunan tameuratéb, "Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah." Óh karab itée ujeuen geukasuk Teungku Imum, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Abéh ié kupi gob hana manfaat keu ureuëng maté. Hana trok zikir bak Allah, hana jalan. Bruek nab iyup pusat i ateueh, i teungoh-teungoh makam kalimah la. Nyoe pat makam ilaha, nyoe ho makam illa. Dua aneuëk-aneuëk jaroe di umum blah rawie, nyoe pat iduek makam Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illa Allah. Pakon inoe teumpat? Terminal moto di Samalanga atau di Ulée Glé nyang bak tikongan ikeue meuseujid hinan terminal. Beudôh moto Anugerah dari Sigli jak u Medan. Trok Ulée Glé, jak plueng keudeh u Olo Sané, jak preh sewa. Ina ureuëng ék. Keudeh jak preh sewa, jak u Medan, jak preh sewa Olo Sané. Ina ureuëng ék jipeugah that. Jadi dia harus ada jalan, harôh bak teumpat ngon sampai tujuan zikir bak Allah. Maka di ureuëng nyang bunoe ka geupeuduek kalam la ilaha illallah. Ka abéh kalam. Man kana akhiru, akhir kalam. Kemudian, aneuëk geukalon mata gobnyan ka meumandang, blek, blek, blek aneuëk mata. Geupeuratéb yah geuh. Neumeuratéb ayah, galak mata ka meunan. La ilaha illallah, geuasék meunoe. Lhée goe geupeuratéb, lhée goe geuasék. Krok seurukung meuninggal. Meunyoe tanyoe bangai pun tapeugah hana seulamat iman. Imeureutéb gasik hana seulamat iman. Kon hana seulamat iman gobnyan, ka lheueh geupeuduek zikir bak makam, hana geupeuteubiet lé. Ka abéh kalam, hana lé kalam, nyan ka geupeuduek. Mata tajak warau wukuf di Arafah. Wukuf di Arafah. Geutanyoe keuneuk maté berhadapan ngon Tuhan, mandang memandang, wukuf kalbu. Wukuf kalbu, geukalon lé Tuhan geutanyoe ka teunang, zikir ka teubeudôh beuteumpat, peue kheun Tuhan? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhulil jannah. Hai manusia jayuang teunang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Woe kah keupada lôn, lôn reda keupada kah. Fadkhuli fi ibadi, lôb kah lam ureuëng ahli ibadat lôn, tamong kah lam syeuruga lôn. Nyan lagée droeneuh jak cok lé Haji Ayub u rumoh keunoe bupati, meusapam hana peureulée meurumpok. Hai bupati jak cok, keupeue sapam? Ci neujak droeneuh. Nyoe kaum muslimin nyang berbahagia, maka geutanyoe meunyoe tatem meununtut, Allah jamin syeuruga. Karena ngon kalimah nyan pakon? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kalimatu haqqin alayya nahya wa alaiha namutu. Kalimatu haqqin alayya nahya. Ngon kalimah nyan, ya Allah, lôn udeb lôn. Wa ilaiha namutu, ngon kalimah nyan Tuhan lôn maté lôn. Wa biha nub'asu, ngon kalimah nyan Allah neubangkét lôn. Nyoe cara peuselamatan ata nyoe kiban cara. Bak Nabi Muhammad contoh. Bék contoh bak ureuëng laén. Bak Nabi contoh. Tabaca ayat sabe na, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Telah ada pada diri Nabi contoh teladan yang baik untuk geutanyoe, bandum tabaca nyan. Ka tabaca-baca mantong. Kaum muslimin yang berbahagia, mak dan ayah sekalian asoe syeuruga. Lôn tuan peugah nyoe meunurot ilmu. Nyang keujeuet droeneuh bék neuwoe meunyoe hana habéh dakwah, han mupat keusimpulan. Salah pengertian lagée awak nyoe ngon lôn, pat neuwoe deuh. Lôn bak ureuëng maté ipeuduek. Pat neuwoe, lôn bak ureuëng maté ipeuduek lôn peugah. Isut awak laén hana ureuëng maté ipeuduek, ureuëng maté meuka iték tanom nyang ipeuduek hana ipeugah. Boh meunyoe hana ureuëng maté ipeuduek, kacok meutoe lôn kapék mak-mak jak u Teng Gadeng, ya, eu na peue hana. Trok u Teng Gadeng, bi saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kamoe nyang kalon ureuëng maté ipeuduek, Pak Teungku, jak aju ateueh keudè Teng Gadeng, rot uneuen rumoh ramé-ramé nyang keunan." Trok keunan bi saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kamoe nyang kalon ureuëng maté ipeuduek, Pak Teungku, nyoe keu bak rumoh nyoe." Teuma hana ipeuduek goe, nan gampông peuduek. Nan gampông peuduek ureuëng maté singoh, miseue droeneuh cupo neuwoe inan, meurumpok lôn pat neuwoe cupo, lôn bak ureuëng maté peuduek neuwoe. Na salah, eh? Nyang keuleumoe nyan hana habéh deungoe haba. Nyang keujeuet bék jak, bék woe meunyoe gohlom habéh, sabab nyoe nyang tapeugah kon haba lucu nyoe. Ilmu nyang tabicarakan, ngat taturi Muhammad sayang. Idéng lé peubangga-bangga droe Islam itamong rot Aceh. Begini begitu sidroe seupôt. Nyang peureuté lagée ureuëng peugah jangka buya tanoh nèk kèe meumandum nyoe. Tanoh nèk kèe meumandum jangka buya. Trok bak peugah keudè tanoh nèk kèe meumandum. Uroe jih, uroe jih inoe ék lawét sigoe pih teuntông. Jadi kaum bék peugah uroe jih lé mi. Nyoe keu geutanyoe uroe nyoe kiban. Aceh nanggroe mulia. Geutanyoe taboh kada lalée peutimang mong. Nyang keujeuet han maju Aceh sampoe ngon kiamat donya dua hal. Carông gob han geumeungaku, bangai droe geuh hana geuteupeue. Nyoe bahaya nyoe. Kaum muslimin berbahagia, lôn peugah masalah Muhammad. Sabab Nabi Muhammad meunyoe dalam kaidah ilmu, basyarun, rajulun, afdalun insan, ibnu halal. Manusia, laki-laki, afdalun insan, ibnu halal. Peuet hal. Jadi kaum muslimin nyoe tacok contoh keu geutanyoe. Bék tanyoe watée na dakwah, ramé ureuëng peugah bak dakwah, "Nabi Muhammad gasien mi, Nabi Muhammad ureuëng gasien mi nyoe." Nyoe beutôi mi. Nabi Muhammad ureuëng gasien ke? Peue gasien ya teuh? Donya dan langét atra Nabi Muhammad. Bukti, "Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflak." Meunyoe hana kareuna gata Muhammad, sapeue-sapeue hana lôn peugét. Meunurot ileumèe nyang ka neuteupeue, dari peue geupeugét, lat batat kayèe batèe donya langèt, isi semuanya, dari peue geupeugét? Dari nur man gasien Nabi Muhammad nyan. Jaroe geutunyok mi teubiet ie. Gunong Meuh jitawar droe, Gunong Hud jitawar droe beujeuet keu meuh. 20 boh unta ijok meuh lé Habib bin Malik, Nabi han geutueng gasien. Nyoe keuh nyang tadeungoe sabe Nabi gasien. Nabi gasien. Sehingga teuh han jeuet gasien. Sabab geupeugah ureueng gasien droe keu kufur, droe keu fakir, fakir dekat dengan kufur. Padahai Nabi hana gasien, Nabi kon gasien mi. Kaum muslimin berbahagia, geupeugah lé Nabi bak saboh hadis, "Ad-dunya maitun," donya nyoe bangke kheun Nabi. "Fama yuhibbud dunya," barang siapa cinta donya, "fahuwa kalbun," asèe jih geupeugah. Ureueng cinta donya ingin hidup mewah, moto 20 boh di rumoh, rumah besar, harta kumpul sebanyak-banyaknya, suka diangkat-angkat telor. Nyoe ureueng cinta dunia. Maka watèe ureueng nyang jok meuh keu Nabi 20 boh unta geutulak, pakon? "Ibda binafsika, summa biman takulu." "Ibda binafsika, summa biman takulu." Sigohlom tayue gob geupeugah lé Nabi, peubuet droe ilèe. Nak meuteumé ngon ayat, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Geutanyoe kon meunan, watèe puasa tapeugah bak mawa-mawa. Nabi buka puasa sineuk kurma, sikhan geulah ie sunat. Jak keudeh meunan jih Nabi buka puasa, sineuk aneuk kurma, sigeulah ie sunat. Oh tajak u rumoh ureueng peugah nyan watèe mugreb, dua meter meja peunoh barang ateueh meja. Keu geutanyoe sagai sunat aneuk kurma. Nyoe keuh hadirin nyang teuhoreumat, keudroe lôn peugah keu lôn bèk neuingat. Maka kaum muslimin nyang berbahagia, contoh udeb geutanyoe bak Nabi. Maka ureueng yo keu maté mantong cinta donya. Lôn bi contoh, lôn jiikat lé ureueng, lé peurampok. Inong lôn jiéh jih ikeue lôn. Inong lôn jiéh jih ngon peurumoh lôn ikeue lôn, lôn jiikat manoe. Moto mewah lôn bloe jiéh iba-ba inong lôn ateueh seupôt. Leumari lôn bloe jih pasoe bajèe. Teumpat éh lôn bloe jih éh ngon peurumoh lôn. Hareuta lôn jikuasai jih, lôn jiikat manoe jaroe u likot. Lôn eu, peue nyang ipeubuet bandum lôn eu. Lôn tanyong bak ureueng agam, na sakét lagèe nyan buet? Pakon sakét? Karena mantong cinta teuh. 20 thon inong ka pungo, ék hana irah, ié hana irah lé. Icok lé Dolah atau si Daud, ya ba-ba keudeh Ulèe Glé atau keudeh Banohara u Meureudu, na beungèh teuh lam nyan? Ka 20 thon pungo, na beungèh? Hana cinta. Maka ureueng yo keu maté, sakét maté karena cinta dunia, maka sakét. Nyan paleng sakét. Meunyoe ureueng cit hana cinta donya, hana sakét maté, keumbali pulang. Woe bak Allah, peue pasai sakét? Geutanyoe peungeurtian sabe salah, lalè talukih-lukis kata-kata indah. Tujuan hana meutrok bak tujuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Peue tapeugah? Telah berpulang ke rahmatullah. Kan nyan bahasa sabe, telah berpulang ke rahmatullah. Maté ureueng droeneuh ka jeuet, woe bak rahmatullah. Lôn maté ateueh pruet inong balai, tak putôh lhèe, woe rahmatullah nyan. Cina berada. Nyoe keuh kata-kata indah lagèe nyoe nyang tapopularitaskan kepada manusia sehingga kon berbiasa yang benar, membenarkan yang biasa. Padahai innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya milik Allah, kembali kepada Allah. Nyang teuh milik Allah, kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Soe po, ata droeneuh peue ata Allah? Jeuet lôn meututoe lôn ikeue droeneuh karena kalam Allah. Jeuet lôn kalon droeneuh karena basar Allah. Deuh lôn deungoe 'oh noe hôi karena sama Allah. Teuga lôn ék lôn jak keunoe karena kudrah Allah. Reuncana jak bak droeneuh karena iradah Allah. Jeuet lôn peugah haba karena na ilmu lôn karena ilmu Allah. Lôn keutahui karena ilmu Allah. Udeb lôn karena hayat Allah. Kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kaum muslimin nyan itu atra Allah. Watée geucok pulang lé Allah, innalillah, milék Allah, yue bak Allah. Teuéh lôn tuan di hadapan droeneuh nyoe. Nyoe hinoe. Babah han jeuet meututoe lé, mata teubleuet han deuh lôn kalon lé, geulinyueng ruhueng han deuh lôn deungoe lé, badan hana meugrak lé, inong tari hana galak lé, badan hana meumet-met lé, ilmu ka hana lé. Innalillahi wa inna, milék Allah, kembali kepada Allah. Lôn ateueh teumpat nyoe teuéh, peue atra nyan, badan. Pat geupeugét badan, khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Dari tanoh geuneuk culok lam tanoh keudeh bak sot. Kaum muslimin berbahagia, coba kita renungkan. Uroe nyoe mi selalu taibadat lé geutanyoe peureulée keu phala. Phala, phala saja lam utak ureuëng pike phala kaya gajah meubeuralée kaya meunan. Na geupeuupah Tuhan seumayang bak droeneuh. Na geupaksa Allah hana taibadat pih hana peue. Qulil haqqu min rabbikum faman syaa falyu'min wa man syaa falyakfur. Keubeunaran dari Allah, ka meuiman, ka meuiman, han ka meuiman beutujoh blaih goe keu keudeh. Ghaniyun 'alal 'alamin, Tuhan kaya, tidak membutuhkan dengan ibadat geutanyoe. Maka watée mugreb, subhanallah, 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 subhanallah. Rata meulasah subhanallah, tatanyong keu peuneukheun subhanallah, ngon na phala. Hana geuteupeue nyan ngon na phala. Ngon meutamah phala. Bék lé neukheun lé droeneuh watée mugreb subhanallah, maha suci Allah. Peue hana suci teuma Allah nyan? Takheun keu gobnyan subhanallah watée mugreb, maha suci Allah. Tanyoe tukang kheun, beusuci lidah, beusuci até, beusuci pruet. Barô takheun keu gobnyan óh mugreb, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nyan ureuëng kheun subhanallah, lidah dusta, até brok, pruet meukurok parék. Kiban meunurot droeneuh? Ci peugah that. Phala. Lagée meutuléh Quran ateueh kulét bui, nyan kon Quran, hana beutôi, teumpat hana cocok. Maka bak Allah dua hal sagai peureulée, kon ibadat beu le, ie saboh blang, ie seumayang saboh tima. Dua hal bak Allah peureulée, deungoe mi, lidah bék dusta, até bék brok. Lidah bék dusta, até bék brok. Ikot jejak-jejak Rasulullah. Kaum muslimin berbahagia, maka jinoe geutanyoe udeb lam alam syariat. Syariat nyoe bahasa geutanyoe syariat. Óh tatanyong bak ureuëng peue syariat, hana geuteupeue cit. Nyan keuh syariat. Kan peue, bak polisi syariat, tatanyong hana geuteupeue syariat. Peue syariat lé awak ka polisi peue syariat. Hai syariat cit. Syariat nyan syariat nyoe. Nyan syariat. Nyan polisi syariat, hana geuteupeue syariat. Mana cukup gura kah? Nyoe keu lagée nyoe ilmu lé takheun hana tateupeue dum. Ka lheueh takheun ka lheueh bah hana tujuan. Maka syariat tanpa hakikat hampa. Wasyari'atu bila hakikatin atilah. Syariat tanpa hakikat hampa. Wal hakikatu bila syariatin batilah. Hakikat tanpa syariat batal. Nyoe keuh peureulée meununtut mi, peugét peungajian, ngat mupat ibadat, ngat trok bak Tuhan. Sembahyang berjamaah phala 27 derajat geubri lé Allah. Nabi mengatakan demikian, ulama juga demikian. Tapi kan hantom pernah tadeungoe ngon soe tajamaah ngon na phala 27. Yang selalu kan phala jamaah 27 derajat ureuëng sembahyang berjamaah ngon soe tajamaah. Ngon na phala 27 ngon Teungku Imum. Mana Teungku Imum cit hana jamaah. Nyang geukheun na jamaah kawan na Teungku Imum. Teungku Imum nyan pakiban. Ngon na phala 27. Nyang malem, nyang le hafai Quran, nyang paséh bacaan. Nyan syarat ngon rukon ka jeuet keu nyan keu Teungku Imum. Ka jeuet syarat. Dong. Tapi beuna phala geutanyoe 27 utak seuteugian kiban ka nyan. Peuet boh sifeuet payah geupakai lé Teungku Imum, pakaian hari-hari, sadak, amanah, fatanah, tablék. Nyoe pakaian imum hari-hari. Ujub, teumaa, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong, jangan ada pada diri seorang imam. Nyan baru tercatat phala 27 derajat. Man kan hék, nyang keujeuet mi, Islam mudah bagi ureuëng sakét, sakét bagi ureuëng nyang mudah. Islam universal, mudah bagi ureuëng sakét, sakét bagi ureuëng mudah. Jeuet tapeupah ibadat bila han sanggob takeurija. Tapuasa uzor, bayeue fidyah. Meunyoe teuga tabayeue fidyah, hanjeuet. Maka droe tapeubuet bandum ilée nyang ka geupeurintah ateueh droe, bék dumpeue peupah, seumayang peupah, puasa peupah, beuet bak kubu peupah, nyan upi-upi nyang keudroe teuh. Ka jeuet peupah dumpeue nyoe. Jadi ureuëng hana meurasa peunteng lé untuk ilmu, asai na sen mantong peupah aju. Péng haleue hareuem peusaho aju, nyang peunteng na sen. Baca doa, "Allahumma rizqan halalan haramon," geukheun ramé-ramé. Amin, beutôi. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, mak dan sekalian asoe syurga, meunyoe meunan atra nyoe mi, mangat bak ureuëng sakét, sakét bak ureuëng mangat. Kiban cara tapiléh Teungku Imum meulagée nyan tamita? Nyoe keuhinoe meununtut seulalu. Pakon? Geutanyoe meunyoe teungoh tameurunoe, teungoh tameurunoe hana peue, ada hana beutôi. Aneuëk tanyoe puasa. Han ék puasa siuroe sikaroe ka niet beuh. Ubé-bé ék, niet puasa sikaroe ubé-bé ék. Aneuëk tanyoe, itanyoe jeuet ubé-bé ék. Hanjeuet. Puasa niet teutap siuroe, urusan tabuka puasa uroe laén lom cerita. Nyang taniet teutap siuroe. Aneuëk miet jeuet tayue niet puasa bék jeuet kah, niet jeuet puasa bék. Tanyoe hanjeuet, nyan geukheun mangat bak ureuëng sakét, sakét bak ureuëng mangat. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, geutanyoe mi meunyoe dalam pelajaran teungoh tameurunoe, teungoh tameurunoe, ada hana-hana beutôi bacut geuteurimong lé Allah. Jadi meunyoe taakui droe teuh mantong sedang menuntut ilmu hana merasa sudah cukup, nyan hana pernah taharap pahala bak Allah. Lagée aneuëk miet jak sikula bak SD, na pernah diharap gaji ya jih? Aneuëk droe jak sikula SD nyoe teuh buleuen sa tangga sa cok gaji, na pernah ipike nyan jih? Nyang pike gaji guru, ijih teungoh meurunoe hana peureulée gaji. Bangai jih bak sikula, tapi poh 7 ka trok u rumoh sikula, pakaian rapi, ureuëng gét akai, ureuëng takalon sopan trok u rumoh sakét, bangai bacut, ipeuék glah lé guru puhan. Ipeuék. Meunyoe teungoh tameurunoe asai beutôi, kureueng-kureueng gét bacut Allah geuteurimong sedang belajar. Nyoe ka lampu teupeu ka peureulée phala 3 ton, lala 4 ton. Jadi hana ikhlas lé nyang tapeubuet mi. Nyang keujeuet cok contoh bak Nabi, kiban cara malam nyoe, mari tabalek kepada asal dakwah jih. Kaum muslimin yang berbahagia, mak dan ayah sekalian, geutanyoe tacok contoh sabab Nabi geupeugah, "Innama bu'istu liutammima makarima akhlak." Nabi geuutus, nyoe Nabi geuutus keunoe u donya nyoe. Nyang keujeuet saban that lôn peugah ilong lagée Menteri Pertanian diutus keunoe u Jangka Buya jak pula padi. Trok Menteri Pertanian dari Jakarta ikheun bak Pak Camat, "Bi Pak Camat tanoh 2 hektar keuneuk pula, peurunoe pula padi keu ureuëng Jangka Buya." 24 thon ka ipula padi, maté sabe-sabe hana udeb. Mulai Nabi Musa, Nabi Daud, Nabi Nuh, bandum hana udeb padi geupula. Teuh tanoh 2 hektar, keuneuk peurunoe pula padi ureuëng Jangka Buya. Utusan dari Jakarta. Nyoe menghampirkan paham, ngat tamong paham bak ulée droeneuh, kon lôn peusaban ngon Nabi, bék salah. Menghampirkan paham. Sabai tanyoe hana paham maka han meurumpok ilmu. Nyang sering neukalon lé, watée-watée keunan sigoe-goe watée lheueh geubang traweh nyoe, watée musim traweh keunan ureuëng bang, ada ureuëng galak geugeubang, su geugét, ureuëng inong pih le jak meutraweh meunyoe ban puasa. Nyan lheueh geubang geumeunyanyi-nyanyi keudroe lé nyan, kon geumeuseulaweuet keu Nabi. Padahai lheueh tabang tameuseulaweuet, hai tameuseulaweuet, taduek keudroe, keupeue tameunyanyi bak bang, lheueh bang. Ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, meuhan neupreh, ya Muhammad, neubi syafaat kemudian hari. Nyan lagu kon iéleumé. Na ureuëng peugah bak lôn nyan iéleumé, meunyoe lagée nyan iéleumé, uroe akhirat geupeusapat ureuëng lam blang padang mahsyar lé Tuhan, geuhôi malaikat isab pareksa. Hasé pareksa malaikat, cok sinyoe tiek lam neuraka. Geuma bak punyueng ateueh peurintah Tuhan, geutiek lam neuraka. Beudôh Nabi jiarung, sabab Nabi seutia that, ka geuatir deh jiarung nyan. Meunyoe meunan buet Nabi, keupeue malaikat teuma geupeuket Nabi mantong uroe akhirat? Muhammad keunoe lé sa, nyoe awak beusa geureumang lam neuraka peue lam syeuruga. Adak geujak tiek keudeh, geujak rui Nabi, kon geupeugah nyan bèk dua geukeureuja. Nyoe meunan ileumèe ci neupaham siat. Jadi hana pemahaman, banyak ilmu yang tidak masuk paham, maka lheueh deungoe dakwah lôn deungon paham. Lam yatalem katuta ha mutlaqan abada, wa mata sa'aba aslam fi mada zamani. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan bak jameun sepanjang masa. Bandum ureuëng jeuet tatanyong. Oh, tatanyong bak ureuëng pakon Nabi hana geumeulumpoe hom. Geukheun ka lheueh Nabi hana geumeulumpoe, geuteupeue di ureuëng peurunoe pih hana geuteupeue. Peue jeuet Nabi hana geumeulumpoe? Mukjizat mungken. Ci neupasoe paham óh lheueh neubaca, nyang keujeuet bèk lagèe ureuëng Curông Ieng ngon Raga. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan bak jameun sepanjang masa. Pasoe paham lam ulèe neuh. Ureuëng meulumpoe, ureuëng teungeut. Nyoe nyang teungeut nyang meulumpoe? I Nabi peue jeuet hana geumeulumpoe. Jangankan teungeut, meuseumeungeup geuhana, kiban geuneuk meulumpoe, 24 jeuem jaga, ci peugah. Nyang kamoe pike anu takot kon, kon namanya. Ka seungab ureuëng geupike ka kon. Meunyoe kon keupeue jak kheun nyan nama? Bukti Nabi hana teungeut, wa qalbuhu lam yanom. Até Nabi hantom teungeut, nyang na teupet aneuk mata. Teupet mata kan teungeut, meunyoe neupeugah teupet aneuk mata teungeut, roh hameh garoe nyan, droe ureuëng buta nyang ka buya, peubuet kudai teungeut-teungeut, nyang mupak gob-gob. Nyoe kan karena neukheun hana paham, meukeuleuh mantong meunan tidak mau mengetahui, maka han meurumpok ilmu. Satu ayat kita baca masuk paham ke dalam, pasti dapat ilmu. Jak dakwah meunan cit. Nyang bah hana lucu, keu ureuëng inong pih han ék geudeungoe. Hana lagu han ék geudeungoe, meumet-met punggong. Padahai keu ureuëng inong leupah peunteng dakwah-dakwah. Pakon lôn peugah, bak ureuëng inong akai geuhana. Saboh tok akai ureuëng inong. Nafsu sikureueng boh. Akai saboh. Han ék peulindong sikureueng boh nafsu lé akai saboh. Di ureuëng agam saboh akai. Saboh nafsu 10 boh akai. Sikureueng boh akai. Maka sidroe seupôt ureuëng agam sabe-sabe tukang peungeuet ureuëng inong. Aleuh akai. Di ureuëng inong óh tapeugah han geutem deungoe, maka sabe keunong peungeuet. Masa konflik Aceh selama 32 thon, kekejaman DOM terjadi di Aceh. 416 droe lahé aneuk bajeueng di Aceh, lhèe boh kabupaten. Gohlom bicah Pidie Jaya, gohlom bicah Bireuen. Utara, Pidie dan Timu, 416 droe aneuk bajeueng lahé di Aceh. Kaum muslimin, perkosaan terjadi 200 sekian blaih droe. Sabab ureuëng inong óh tapeurunoe iéleumé han ék geudeungoe, meuhana nyanyi, hana lagu, hana lucu. Ilmu peunteng, droeneuh hana akai, ureuëng hana akai sabe peulok-blok lé ureuëng agam, ureuëng meuakai. Contoh lôn peugah, watée na Brimob, na teuntra, tamong lam gampông ipeugét pos BKO. Nyan di aneuk inong asai ka na pos teuntra, asai ka seupôt poh 5, ka lagée keuchik bai boh rot keu poh nyan. Ceuoh keunoe, ceuoh keudeh, ceuoh keunoe, ceuoh keudeh. Nam goe jak pulang-pulang balek lam sijeuem nyan. Ka tinggai ubat jamoe, ka hana bloe sampoe, beureulée jak reunan. Nyan peureuté awak deuk banmandum nyang ka buleuen-buleuen hana tao ngon peurumoh, nyang hana peurumoh cit ka hana. Kaum muslimin berbahagia, jeuet tapeugah salah gob. Karena cara pekerjaan, cara kerja pakriban. Ban lewat droeneuh ureuëng aneuk-aneuk dara Aceh pun ipeugah bangon ipeugah. Memang Aceh cantik-cantik semua anak gadis. Oh, baheno-baheno semua, hitam-hitam manis semua, kayak orang-orang India. Nyang bangon ipeugah, ipeudeungoe baron. Nyang bai deungoe nyan ka hanjeuet ijak lé, ka lagée meutumuk lam punggong. Sabai lagak that ureuëng Aceh. Lhée seupôt kemudian lewat lam reukeue, kenalan lah, dek, kenalan. Haryono Paplomo Susanto, ibu. Saya Iin, Bang, ibu. Nan Syah Iin, ibu, bak ngon halo bacut. Kaum muslimin berbahagia, maka selalu ureuëng inong terjebak. Padahai sidroe aneuk dara mi hana lé keugadisan. Uroe nyoe mah 75% aneuk sikula hana lé gadis. Uroe nyoe fakultas 75, SMA sekitar 40, 60, SMP sekitar 35%. Akibat nyoe, nyoe sabe nyang keujeuet lôn peugah ilôn tanyoe banmandum uroe nyoe selain tahuköm gob droe hana pernah tahuköm. Nyoe malah huköm droe, huköm droe bèk huköm gob. Tuhan menyatakan dalam Al-Quran, "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Hana seunang lom Yahudi asèe nyoe. Meunyoe gohlom teungoh teubiet lam agama tanyoe, tamong lam agama jih. Nyoe perbuatan Yahudi ka mulai bekerja. Peue beungéh neuteumang keu Yahudi? Meunyoe neubeudôh neujak poh Yahudi lé droeneuh salah. Pakon salah? Tuhan sengaja geupeulahé jih untuk reuloh agama. Meunyoe jih hana trok reuloh agama uroe nyoe, bateue Quran. Hana tapeugah lé Quran lam Quran. Sedangkan tabeuet tabaca sadaqallahul azim, maha benar Allah. Bah hana reuloh Yahudi, agama hana reuloh Yahudi, neujak poh droeneuh mandum, soe reuloh agama? Kiban teuma tapeurunoe ngon Quran? Meunyoe meunan mi Yahudi reuloh agama, Yahudi, Yahudi Tuhan. Agama, agama Tuhan. Nyang peugah pih Tuhan. Bék neupoh lé droeneuh, sengaja Allah geupeulahé untuk reuloh agama. Itanyoe kiban, itanyoe droeneuh neuwoe rumoh jinoe itôh ujeuen raya that-that. Ya Allah, neubi peue kurang ujeuen peunak woe, kon Mikail droeneuh nyan na peunak meulakée. Mikail Tuhan nyan. Urusan woe lam ujeuen, woe laju keubun lakée bupirang kadai gau peureulée bu ujeuen. Woe laju lam ujeuen, pakai mantel. Meunyoe bék bulut, pakai mantel, jak lam ujeuen bék na meudoa bupirang ujeuen. Oh ka trok Tuhan peugah Yahudi reuloh agama ngon beutôi Quran sadaqallahul azim, bék jih nyang tapoh, peue cit. Ayat laén geupeutreun keu geutanyoe lé Tuhan, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Nyan nyoe keu geutanyoe berlaku nyan. Hai manusia yang beriman, peuseulamat aneuk dan keuluwarga kah daripada perbuatan Yahudi apui nuraka. Nyan uroe nyoe meu'ah lôn peugah, aneuk dara, aneuk agam. Boh glah 3 SMP, boh glah 3 SMA, boh glah 1 SMP, boh glah 2 SMA. Keu nyoe HP nyoe pakai bandum. Keu nyoe HP nyoe bak aneuk dara droeneuh mi. Aneuk agam keu HP nyoe si pakai, sôk jilbab, pakai ija krông, pakai luweue top atra nyan bék deuh bak aneuk teuh. Meunyoe HP nyoe na bak aneuk, na atra tengok lé HP nyoe peue hana, ci peugah that. Memang kon atra tengok atra gob. Ma atra gob hana saban atra tengok, nyoe atra lôn hana saban atra droen, ci peugah that. Hana saban. Peue meucabeueng droen lé gob bulat. Memang kon atra geutanyoe bang, Teungku, atra gob, man kon saban cit atra geutanyoe. Tapeutamong lam kama, taéh ngon ma, i lampu tapeudeh pintoe, kunci pintoe, takunci pintoe. Ijih HP nyoe bak jaroe. Ka ieu cit lam HP nyoe mak jih geuliah-liah nyang lagée awak nyoe pubul. Na model laén teuma jih peugah that. Nyoe neuci simak siat nyoe atra Yahudi peue kon? Kon. Beungéh keu Yahudi na pernah ipaksa dan yue bloe HP nyoe ijok keu aneuk teuh. Kaum muslimin berbahagia, wifi 24 jeuem. Maka uroe nyoe hana lé ureuëng jak bak pengajian, beuet meulasa buleuen puasa watée muda-muda lôn lincah hai tayongan, sawo barô woe, mi hana seuputan. Inoe jak beuet peuleumah bak ureuëng agak su lagak mi peugah, bah hana beuet, hana mi ka hana beuet lé. Uroe jih siek reungoh-reungoh tabeuet gadoh su watée puasa sawo barô tawoe meunan. Uroe nyoe hana lé wifi. Kartu SIM nyang leubeh berbahaya lom. Teungoh-teungoh ibeuet bak kubu na ibaca tanya peukara tanya. Nyoe meu'ah lôn peugah. Bék beungéh. Bék meukareuet tadi ureuëng ka beungéh. Kaum muslimin yang berbahagia, mak dan sekalian, nyoe atra Yahudi. Jadi geutanyoe coba tabayang, tapike, peue nyang ka tapeusiab. Sabab mi dan ayah lôn peugah bak droeneuh, peraturan Yahudi nyang na di luwa nanggroe ideh, ideh di Arab, idukung lé pemerintah Indonesia. Idukung. Salah saboh contoh, nyang keuneuk bék meudawa-dawa, bék meupaké-paké. Salah saboh contoh, dibuat undang-undang perlindungan anak di bawah umur. Aneuk di bawah umur dalam undang-undang negara 18 thon. 18 thon di bawah umur. Sedangkan geutanyoe lam Islam, di bawah umur anak-anak 13 tahun. Nabi Muhammad contoh, geuajar ilmu keutauhidan bak manusia di Meukah, di Arab lé Nabi Muhammad, 13 thon tauhid. 13 thon geupeutamong tauhid lam tuboh ureuëng Meukah lé Nabi. Hana seumayang, hana puasa, hana haji, 13 thon tauhid, tauhid, tauhid geupasoe. Itôh dari lahé bak ma teuh, Ka geupasoe tauhid lam punyueng, "Asyhadu an la ilaha illallah." Cuma hana tajalankan sagai. 13 tahun, 14 thon Isra Mi'raj Nabi, geuteurimong puasa, zakeuet, haji dan fitrah. Barô geutreun Nabi keunoe u donya, beurangkat u Madinah hijrah, di sideh geubuka syariat. Syariat di Meukah, syariat di Madinah, tauhid di Meukah. Watée Nabi balek u Meukah, geupeusatu antara tauhid dan syariat. Maka wasyari'atu bila hakikatin atilah, wal hakikatu bila syariatin batilah. Jadi tauhid 13 thon umu. Itanyoe lahé bak ma teuh 13 thon hana wajéb seumayang. 13 thon umu, gohlom geupeuwajéb kareuna gohlom taklok akal. Gohlom taklok huköm kareuna gohlom beurakal. Itamong keu 14 thon, barolah taklok akal, taklok huköm kareuna ka peunoh akal, akil balek geupeugah. Ka jeuet itu. Meunyoe meunan coba takalon atra Yahudi. Rampok HP bak inong balée, bak aneuk miet inoe di Jakarta, peugöt tawuran, piep sabu-sabu, berzina di mana-mana hotel. Iji nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn, syariat Islam nyang na di Aceh nyoe syariat pungo jih. Nyoe di Aceh syariat Islam nyoe syariat pungo, kon syariat beutôi. Meunyoe beutôi syariat Islam, polisi nyang ka buya bèk lé pakai KUHP, nyan barô beutôi. Nyoe jih KUHP dia peugah syariat. Dalam huköm KUHP, meuzina seunang sama seunang, lôn meuzina ngon aneuk droe, lapor bak polisi, han jidrop. 284. Nyang idrop nyan, idrop nyan awak cok-cok gamba teungoh meuzina ureueng, igamba meunoe. Nyang ipeuék teuh bak YouTube, nyang kawan nyang idrop, oh, meuzina hana idrop. Kan gura kali lé. Nyan donya bèk hana turi, nyan keumeunan donya jih. Waki rakyat ngon keuchik, waki keuchik ngon keuchik, rayeuk keuchik. Waki camat, rayeuk camat. Waki bupati, rayeuk bupati. Nyan donya, waki gubernur, rayeuk gubernur, waki presiden, rayeuk presiden. Trok bak waki rakyat, ka rayeuk waki ngon rakyat. Rakyat lagèe glang, waki ka teunang-teunang waki rakyat. Maka ipeungeut teuma ya. Mana sadar dia ipeungeut lé gob. Kaum muslimin berbahagia, mak dan ayah sekalian asal surga, meunyoe meunan keumbali geutanyoe, nyan KUHP nyan 285. Itamong perkosaan, beukah rok dalam, gadoh luweue cut, putôh kutang BH. Nyan nyang idrop lé polisi. Meunyoe seunang sama seunang han jidrop, nyan atra polisi. Coba talop atra syariat. Nyang ka ta-agung-agungkan syariat Islam, syariat Islam. Aneuk lajang meuzina 100 awé rajam. Geutanyoe agam meuzina sikhan tuboh, tanom bak simpeuet, rong batée sampai maté. Cuman syariat Islam berjalan, KUHP mantong lagut. Kiban ileumèe di Aceh. Saboh peurahô dua droe pawang, saboh mideuen prang dua panglima, saboh inong dua boh lakoe, nyan putra. Lagèe ureueng ék teuleumô hana tukoe, han trok hana meujan trok. Nyoe keu lagèe nyoe jipeulangue ureueng sabe. Nyoe pakai teungoh syariat, nyan polisi syariat dipakai lom kan ureueng pesantren. Coba piléh ureueng pesantren meuseureutoh droe lapat bak pesantren, peuduek keu polisi syariat. 70% ék jeuet jikuasai syariat, meunyoe tingkat tamat mahli geubeuet. Nyan polisi syariat tamat SMA, bak ilèe urah nyang gob nyoe droe na itong rah. Kiban cara? Bèk beungèh teuh lôn peugah. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, maka geutanyoe mi selalu dipeulangue lé gob. Maka jeuet maka nyoe masalah aneuk di bawah umur. 13 thon dalam Islam, ijih 18 ipeugöt lé Yahudi, ipeukong lé pemerintah berdasarkan undang-undang. 18 thon umu. Meunyoe aneuk agam ka ék peuna aneuk gob meulhèe boh. Aneuk inong 18 thon umu ka ék toh aneuk meunam boh jih. Nyan neukalon teuk tôb imeuzina. Piep sabu-sabu, meukat sabu-sabu. Kaum muslimin idrop lé polisi, ipeuriksa. Hasil pemeriksaan, lapan droe idrop, enam orang masih di bawah umur. 8 thon, 18 thon. Nyang di bawah umur dikembalikan kepada orang tua atau rehabilitas. Nyoe moral generasi nyang itu na ipanco ci peugah that. Droeneuh ngon lôn hana ipike lé dua droe teuh ka keumah teuh. Nyoe nyang peureulèe teungoh dipanco total. Nyang keujeuet kaum muslimin nyang berbahagia, maka ureueng kaya uroe nyoe nyang item kaya dua hal sagai. Pertama, meukat sabu-sabu, nyang keudua, jeuet keu pejabat nyang kaya. Kaum muslimin berbahagia, sabu-sabu hai bah Indonesia hana peupike. Limong droe ureueng. Polisi, hakim, jaksa, penjara, pengacara. Limong. Meunyoe limong droe uroe nyoe gét, mudah-mudahan gét. Kaum muslimin berbahagia, itrap lé polisi, ijok bak jaksa, ijok bak hakim, itulak bak penjara. Trok keudeh ka jeuet peugah pabrik lam penjara. Maka hai tapike. Sabab meunyoe asèe mantong ipajoh ék, urusan Indonesia mantong mangat, kecuali asèe ka geulakée ék. Bak lôn han itong péng, han itong mah hana keunong cara. Tabeudôh tamè na dara u keudè, ya man bak pungo ulèe awak agam, dah hai tatrom, bi tatrom. Bak pungo gimana pu beungèh, pu na keunong pungo meulapék ngon luweue. Bai ma keudè. Hana keunong cara maka beungèh tu. Meunyoe keunong cara, kaso-kaso tabloe ti lheueh aneuk tabaji. Hai tu ata mah hana keunong cara, meunyoe keunong cara bagi-bagi dua ngon awaknyan. Peue buta mata han taeu lam TV. Ka jeuet keu rahsia umum. Nyoe keu generasi nyang ipeuanco ka siap droeneuh? Mah hana siap, hana harapan lé sapeue. Sabu-sabu hana peue tajok bak peumeurintah han gadôh. Kiban cit coba huköm seucara sosial. Nyoe rumoh nyoe imeukat sabu-sabu siat ka kaya. Bèk jak bak jih barang kapeue, khauri maté ureueng rumoh nyan jak peuleueh fardu kifayat. Beudôh woe. Nyoe tajok 1 juta hareuem, teuh 1 miliar ka haleue kiban jalan. Huköm ngon huköm sosial barô gadôh. Meunyoe kon ngon sosial hana peue han gadôh, sabu-sabu nyoe hana peue peugah, makin kembang, makin lama makin berkembang. Bèk jak bak rumoh jih teuh na khauri, maté mai peuseumayang mantong. Kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian asoe syurga, meunyoe meunan, meunoe lôn peugah peumahaman ilmu, bèk tuwoe droeneuh treuk lôn peugah ilèe, masalah Nabi jiacok ureueng lam nuraka. Bèk treuk tanuwoe ka hana lupa keusimpulan, ka geupeugah bah lôn, peue nyang watèe han leubeh keu nyan desya teuh. Ka han leubeh kheun hana beutôi pun kheun. Seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat lam nuraka, apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Lagèe nyan tapi kon nyan. Lagèe nyan tapi kon nyan. Pakriban siang nyoe, Nabi lahé di teungoh-teungoh nuraka. Nabi lahé di teungoh-teungoh nuraka. Jahiliyah nuraka. Ureueng geupeugah mantong jahiliyah. Hana geuteupeue bak jahiliyah, jahiliyah. Jahiliyah nyan keu nuraka. Ureueng maté lam jahiliyah wajéb tamong nuraka. Di teungoh nyan lahé Nabi. Geucok ureueng saboh-saboh geutiek lam syeuruga. Ta syeuruga Islam. Islam seulamat seujahteura, ureueng maté lam Islam wajéb tamong syeuruga. Nyoe ureueng meulasah beureumbang maté malam nyoe, banmandum wajéb tamong syeuruga. Pakon? Maté lam Islam. Jahiliyah nuraka, Islam syeuruga. Geucok lé Nabi saboh-saboh geutiek lam syeuruga. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Tah mi apui tutong? Iram ngon batèe, irudah ngon geuneuheuk, diancam dipoh maté, ditu'é ngon keuneuk bu, jipoh patah igoe. Hana geupako lé Nabi. Hana geupako, nyang peunteng geutanyoe geupeuseulamat saboh-saboh. Aneuk peurumoh hana geuhireuen, geutanyoe nyang geupeuseulamat lé Nabi saboh-saboh dari nuraka keu syeuruga, dari jahiliyah keu Islamiyah. Nyoe lagèe nyoe barô beutôi. Meunyoe paham tanyoe uroe nyoe kiban, seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat lam nuraka. Apui tutong nyan Nabi Muhammad umat geumita. Meunyoe lagèe nyan paham geutanyoe, ka jeuet peulaku inong-inong gob droeneuh hapue na Nabi tukai cok teungoh puyon. Ulôn na khauri malok lagèe nyoe, dumpeue jipeubuet na Nabi teungoh bayon. Ci neupaham that, ci neupeugah that. Nyang keujeuet talôn peugah ilôn kon ka beungèh ureueng keu lôn, maka ilmu lhèe boh, fiqah, tauhid dan tasawuf. Ilmu fiqah syariat mubah makruh sah bateue huköm. Ilmu tauhid ilmu Tuhan. Ilmu tasawuf pengenalan makrifat untuk mengenal ilmu yang ada. Nyoe kaum muslimin yang berbahagia. Maka han meugawa nyang keujeuet deungoe lôn peugah masalah Ibnu Halal Muhammad. Nyoe tacok contoh sabab Nabi geuutus dari hideh keunoe geupeuseulamat utusan jih kon bèk salah, kon utusan Tuhan. Sabab maté padé 24 thon ka. Sai pula maté geuutus keunoe. Jak peurunoe pula padé. Nyan trok keunoe cok tanoh 2 hektar, hei u gampông jak keunoe keu peurunoe. Abéh geupeurunoe bandum, lagèe nyoe pula padé, lagèe nyoe boh bijèh, lagèe nyoe ta-ateueng, lagèe nyoe debu, beudôh awak peurtanian nyang diutus lé SBY keunoe u Jangka Buya, iwoe u Jakarta, na ipuwoe padé nyan keujih-keujih. Na ci neupeugah that. Hana, meunyoe meunan Nabi ibadat kon keu gobnyan. Keu geutanyoe geupeuleumah contoh lagèe nyan, meunyoe hana Nabi pat tacok contoh, ci peugah. Meunyoe droe ka hana payah ibadat, keu droe keupeue ibadat teuma? Nyoe geupeurunoe, maka bék na lam beunak pikeran geutanyoe, nyan hai taikot lagée Nabi, murtad nyan. Sabab keu geutanyoe kon keu gobnyan nyan, bandum keu geutanyoe. Nabi dumpeue jih geupeubuet, mata uroe pernah geupeudong 3 jeuem Abu Lahab, Abu Jahai ulée-ulée dalam meureuôh, 3 jeuem geupeudong poh 3 uroe, mata uroe hana ijak sahoe jih ka. Jadi Nabi contoh keu geutanyoe. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Na pernah tacok contoh? Nyan hai taikot Nabi peubuet nyan meunoe. Lôn bi pandangan ilmu. Nyak ka bloe rukok ayah dah. Hai lôn yah. Hai kujak jiôh that. Lhée goe tayue, lhée goe nyan jaweueb beungéh teuh puhan. Beungéh, tapi nyak ka bloe rukok ayah dah. Icok péng ijak aju trok bak teungoh rumoh ka meureubah. Ka reubah teubiet babah reubah. Meukhok ngon batée ka teubiet darah-darah. Taplueng geutanyoe tiak cok jih oma neuh meutuwah, pakon han kapeugah aneuk bunoe, dak kapeugah bunoe hana kuyuk nyan ban sayang teuh nyoe. Masalah ék urusan Allah, kon urusan tanyoe, na pernah taikuti kan? Nyan keuh jeuet belajar mi dari Nabi Muhammad. Laén hana cerita, bék salah. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geuseubut rajulun afdalun insan ibnu halal. Basyarun jelas manusia. Rajulun laki-laki kon ureueng inong. Afdalun insan ibnu halal. Afdalun insan sebaik-baik manusia. Geutanyoe kon insan nyoe. Geutanyoe teupeugah droe teuh insan, lôn hamba Allah. Pat hamba Allah? Ci peugah siapa hamba Allah? Droeneuh lôn hamba Allah. Siteungoh ipeubugak lé aneuk teuh hamba Allah. Hamba aneuk nyang beutôi. Geutanyoe nyang cocok sebutan makhluk Allah. Meunyoe makhluk saban awak nyoe nyang rhung-rhung ngon watèe nyan, saban geutanyoe. Maka lôn bicara masalah khutbah kurban di Sungai Raya, Uroe Raya Haji Barosa. Lôn peugah ilôn kurban nyan geusie binatang, sampai ngon singoh ureueng hana geuteupeue. Binatang ka singoh keu kendaraan uroe akhirat, bèk cupiek, bèk ini, bèk keupeue kendaraan uroe akhirat, kiban tajak ureueng leupah jai, meugila gob-gob nyan. Lam syeuruga, lam syeuruga hana pakai kendaraan nyan. Taniek mantong ka trok. Jadi hakikat definisi korban ureueng hana pernah geupeugah. Putra kurban. Leumo, pakon han moto mantong kan jeuet cit. Jok keudè jok sabah keu inong balè peubloe weuek péng kan jeuet cit pakon musti leumo. Coba kita pelajari surah seupôt nyang galak keu haba dongeng. Coba kaji ke dalam. Nyang geulantoe, nyang geusie phon pertama soe? Nabi Ismail kan nyoe. Nyoe lôn bi paham. Moto droeneuh teupluek keureutah, yum 350 juta, lôn ék lé lôn tueng mupa. Neucok moto lôn keudeh droeneuh keu geulantoe, neutueng nyan. Nyang ngon Honda Nmax nyan payah sama péng keu nyan 40 juta teuk. Neutueng nyan tukang-tukang lé teupeugah ka. Han, harôh lôn jok nyang saban nyang ka reuloh ka nyan. Ismail kiban ureueng. Pakon sampai na seubandeng geugantoe ngon kibah, pakon? Meunyoe meunan hinoe peurlu cari binatang nyang gét, kon nyang hana teulheueh igoe, nyan syariat igoe beupunoe beutôi, tumon beutôi. Tapi hakikat jih kon nyan, 20 juta yue leumo kurban saboh tasie, 1000 rupiah bulée ateueh rhueng siôn bék roh péng hareuem. Nyan tujuan leumo lagak. 20 juta yue leumo kurban saboh tasie, 1000 rupiah bulée ateueh rhueng siôn bék roh péng hareuem. Nyan tujuan leumo beulagak. Nyoe leumo-leumo tumon péng reng teukuwoe gob kiban. Tui seumayang mat boh keurija. Nyoe kaum muslimin, oh nyan pakon binatang. Ganti Ismail binatang nyan, geutanyoe manusia. Nyang takorbankan mi binatang, simbol bak jih. Lam diri geutanyoe punya sifat-sifat binatang. Nyoe keuh nyoe nyang geuyue kurban setiap tahun. Maka kurban tiep thon wajéb lakukan. Binatang lam tuboh geutanyoe, geutanyoe sifeuet binatang, hewan atek, binatang meuakai. Lôn bi cuntoh saboh, hana beda tanyoe ngon binatang. Peugét ueh leumo bék boh ék. 3 buleuen 'oh teuôt ék leumo peunoh. Peugét WC umum saboh meulasah beureumbang, bék na ureuëng jaga. 3 buleuen meuhan meureuloh pipa-pipa ék nyan dukon sipak lôn-lôn. Bék na ureuëng jaga, man leubeh bak leumo nyan. Ha nyan ijok makanan dari Jakarta, tak watèe bagi péng 15, maté-maté ureueng bak cok péng 20 ribèe. Jak cok sie kurban lagèe nyan cit, padahai kopon ka na bak jaroe. Meurupah-rupah, meurupah-rupah, meurupah-rupah. Coba cok breueh saboh reugam, plè keu manok lam ramé-ramé. Na ipako lé aneuk-aneuk ilikot jih? Hana kan? Na saban ngon binatang jipeugah that. Watèe tsunami barasa lagèe laén lom di batèe ili. Ipeutrön bajèe tuha lé gob saboh dua boh moto. Geukuk ju meunoe, meunoe geukuk ju. Geupuplueng likot lagèe keudè likot meulasah lagèe mie puplueng kon. Idéh meugeusoti. Padahai cara ureueng laén, cara gobnyan pih peureulèe keu bajèe brôk nyan. Pakon han geucok ubé peureulèe meulhèe boh mantong. Mana leubèh bak binatang jipeugah that. Peugöt rumoh, peugöt rumoh beuraya, peugöt pageue beuton. Ikat asèe juah bak pintoe rumoh. Asèe juah. Ban trok nyoe khong-khong sidroe, tiek ju sie saboh, seungab. Tajak ukeue sidroe khong-khong, itiek lom saboh, seungab lom. Lhèe goe tajak tatiek sie, tajak keupeue han idroh lé tatrok keunan, iwèe-wèe iku ka trok ubé eumpeuen. Nyoe bak manusia iduek atra nyoe. Nyoe miseue le jibi eumpeuen lé Haji Ayub ureueng. Nyang talakèe mak nyoe na, beurangkapeue tapeugah Haji Ayub teutap that beunar bak jih, geutanyoe lakèe trong. Nyoe sifeuet manusia nyoe. Man na leubèh daripada binatang jipeugah, keubeunaran hana lé. Maka nyang geuyue korban setiap tahun, korban, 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 simbol binatang. Lam diri geutanyoe kikis habéh sifat-sifat binatang nyang na di dalam. Neujak u Kota Rayeuk, neu-eu lampu mirah. Hu, hu. Hana lalu lintas itamong laju ureueng. Hana lintas lampu mirah, ka ilôn laju keudroe. Boh neukalon leumo bak binéh blang, pageue kana, dumpeue kana, meuhana ureueng po ka igrôp keunan. Maka hana leubèh bak binatang cit dipeugah lé. Peue binatang nyang tasie teupeu hana droe takorbankan. Nyoe tujuan hakiki, tujuan kurban. Kon peuleumah cah bak ureueng. Jadi, kaum muslimin berbahagia, mari, meunyoe meunan geutanyoe kon insan, makhluk, hamba pih kon. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Nyan putra, kan geupeutanyong Tuhan droeneuh insan. Kan dia peugah nyang ka insan, lagèe ureueng baca, ureueng hafai ayat 7 kan, ayat 1000 dinar. Tafai nyoe, peumudah raseuki lé Tuhan. Geujok leumo treuk meulhèe boh ureueng laén aju, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Bandum peungartian ureueng meunan. Bandum bak bintéh rumoh meutuléh nyan le hareuta. Padahai ci neubaca putra geupeugah Tuhan, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Beurangkasoe tawakal keu lôn, kubi keu kah jalan keuluar. Kon nyan nyang geupeugah lé Allah. Geutanyoe kon meunan, tafa-fa nyan aneuk kaya. Padahai geupeugah lé Tuhan inan, ka peugöt supermarket saboh inan di Gampông Cot, di Jangka Buya, ka pasoe barang beupunoh, ka peubloe beumurah bacut, nyan ubena ureueng bak kah meubloe. Nyan 5 thon ka meukat, ka jeuet kajak haji. Kon nyan geupeugah lé Tuhan. Ka peugöt saboh supermarket, ka pasoe barang beupunoh, ka peubloe beumurah, ubena ureueng keunan jak bloe bak kah, 5 thon ka jeuet kajak haji. Kon nyan geupeugah lé Tuhan. Jadi, lheueh geupeugah nyan lé Tuhan, kon nyan teubuet. Nyoe tapeugöt supermarket saboh Jangka Buya, tapasoe barang beupunoh, óh nyan jak ureueng nyang bloe bacut, bloe murah, nyoe 5 thon jak haji. Peugöt saboh supermarket, pasoe barang beupunoh, 5 thon tu jeuet jak haji. Hana tapeugöt, tafa-fa keudroe. Nyang keu meunan pungo ureueng. Padahai geunyatakan lé Allah, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Kan hana peumahaman lé ureueng. Beurangkasoe tawakal keu lôn, kubi keu kah jalan keuluar. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib," kubuka pintoe rezeki dan tak tersangka-sangka. Dah tawakal. "Wa tawakkal 'alallah hayyil ladzi la yamut." Serahkan dirimu pada Tuhanmu yang hidup, yang tidak pernah mati. Baru tawakal, baru tawakal. Kaum muslimin, tawakal teuh dalam salat itu tawakal. Nyang keu lam sembahyang, lam sembahyang tawakal, munajat dan berkata-kata. Tawakal mi serah diri kepada Allah. "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah." Nyan serah diri, tawakal. Meututoe ngon Allah, berkata-kata, Fatihah. Maka beusa faseh Fatihah lam seumayang. Bèk salah alamat. Keu ureueng peurangko hana teupat alamat, han trok.